Alannah, aniu tá méid teacht arás arís le fhíseán eile tríd Gaeilge agus aniu tá méid taispeáin Steve an bailach go formaí an smuidú seo. An céad rud a tá méid gá dhéanú tá méid gá chur píosabog cogaltar ar mo chapín thuúil. An sin tá méid gá dul isteach le scathú thuúil don agus tá méid gá chur seo ar an taobh amuigh do mo chapín thuúil. An sin tá méid gá chumas go maith an scathú thuúil don. Le scathú thuúil óir tá méid chur seo ar an taobh istíad do mo chapín thuúil. Le líonadh thuúil dú tá méid dul dhéanú líne trasna mo chapín thuúil agus tá méid gá coinneáil é congraach do mo féibrií. Tar éis tá sin déanta tá méid dul isteach le sciúb bog agus tá méid chumasc an líne amach. Agus tá méid gá chur píosa bog scathú thuúil don ar beár an líonadh thuúil dú. Agus tá méid dul isteach le sciúb smuidú arís agus tá méid ag chumasc an scathú thuúil amach. Leis faoi mo thuúil tá méid gá chur ar na scathú thuúil don a úsáid mé ar mo chapín thuúil tá méid gá chur iad faoi mo thuúil freisin. Chur mé ar píosabog mascara agus fiabrí bréige. Go doig fecinn sé an fhíseán seo agus feiceann mé sibh gan mháil. Slán!